Pumaroli, cipolla, cipolla e oliva Ah zia, ora che c'è da mangiare? E' un po' forte, se si fa molla E' un attimo c'è a tavola, eh? A me te, io sto mangiando Paolino, che vuoi consulare Mmm, una cosa fresca, bella Una bella caponata Buon appetito, sì Favorito Zia Teresa, salutiamo gli amici A me te, c'è una bella caponata fresca, fresca E sto guardando male la mente a capicino Caponata Ah, bella, bella In Sicilia E la caponata era nata cosa Mi piace questa è la bella cosa che ho fatto sempre fresca, fresca La bella zalata Freschissima, oi? C'è un peccino, ma la mente ha già solo bianca Solo tutti, figlio No, no E' un bianco in mezzo Eh? Ecco qua Quindi quello che deve restare è il bianco Sì Venite a me Questa è la lattuga paesana, vedi? Lattuga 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 Poi metto pure la cappuccata Metti la bella pomarola in salata Lattuga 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 E' fresca E' sante E non ingrassa E non ingrassa E non ingrassa Lattuga E' una bella pomarola in salata Lattuga Lattuga E' tagliata Tocchetti Piccoli Mettiamo E' un bianco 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 Okay Noi Fino a troppella Sì Sì Sicuro che hai dei troppelli Sicuro che hai dei troppelli Sicuro che hai dei troppelli Sì La fruttazione come la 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 da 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 là Da da qua Sì E' un bianco E' da da' da Ci fidiamo Ci fidiamo E torna Adesso Qual è quanto? Quanto basta? Ecco vanno pochi Olio Mettimelo pochi, che non mi ha giocato assai Adesso non è più fatica E ci diamo con mano Non so, ci diamo con mano Che non è più saputo Vedi? Stanno troppo freschi, stanno troppo Ma non Ma c'è una bella finta, non c'è troppo freschi Ma c'è un bancho Ma c'è una... non inzuppata Adesso è troppo molla Mettiamo l'anzalata sopra Un po' di zucchero Pommaroli, cipolla, salata e oliva Favorito, capoconzolata Anzi, e ora che c'è da mangiare? E' per forza, se fa molla E' un attimo c'è a tavola, no? A me te... Io sto mangiando Favorito che voi consulate Mmm... una cosa fresca, bella Una bella caponnace Buon appetito, si Favorito Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti